Azul fell-awen. Saɛdi Ḥasin, comédien, poète de Tizi Ouzou. Awal-iw i watmaten-nneɣ, d akken ilaq, d akken neẓra yakk aṭṭan-agi tikkelt-agi mačči d kra isehlen. Yeǧhed mačči d kra. Yettzenṭaḍ belxef. Ɣef wayagi, yewwi-d ad nḥader ugar. Yerna han nwala yakk, nwala yakk lexṣaṣat yellan di sbiṭarat-nneɣ. Ulac d acu i yellan. Ṣafi i d-tewwi kan ad nḥader. Nḥader iman-nneɣ. Nḥader tiwaculin-nneɣ. Nḥader daɣen sbiṭarat-agi-nneɣ. Ilaq ara ad t-id-nawi s ufus-nneɣ lehlak-agi. Tewwi-d ad nḥadret, tarda ifassen, takmamt. Ur tneggir ara ddunit ma d agla telsiḍ takmamt. Ulac acu ara k-yaɣen. D aḥader i tḥudreḍ iman-ik. Ad d-iniɣ daɣen akk i watmaten-nneɣ irkelli i d-yettɛawanen tamurt-nsen, lxir-nwen d ameqqran sɣur Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-nwen. Nessaram di Ṛebbi ad teɛyu ccedda, ad ikfu lhemm-agi fell-aɣ, wama f ddunit merra. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, akken mkul tellam ukul. Akked-wen Mass Maziɣ Arḥab, amefray n ddabex uḍar. Akken teẓram, le Covid-agi di tmurt n Leqbayel, il fait pas de cadeau, il est en train de tuer des âmes, de prendre des âmes bla leḥsab, comme si c'était un coup d'accélérateur. J'en appelle à votre bon sens pour la solidarité, pour faire des gestes barrières, pour éviter la propagation du virus-agi, surtout le variant-agi. Faites attention, qqimet deg yixxamen-nwen, ne fréquentez pas les zones confinées. Ḥadret asellem, ḥadret axemmes. J'utilise le gel hydroalcoolique. Mettez vos masques. Je sais que c'est pas le, mačči d l'esthétique, mais akken ad nḥader iman-nneɣ. Azul fell-awen, je me présente, Fawzi Rḥal, l'ex-joueur de JSK et du MOB. Bon, c'est juste un petit message. Nehḍer f lehlak-agi yewwten akka tamurt-nneɣ. Timura medden akkit, beaucoup plus tamurt-nneɣ. Anida on est dans un état critique à cause manque de moyens, les hôpitaux-nneɣ. Et l'inconscience n kra n yimdanen. Donc, un petit message juste pour, akken i s-qqaren, sensibiliser les gens belli lehlak-agi, llan kra n lɛibad mazal nwan-as ur yettexzist ara. Nekki je suis de Sidi Ɛic. Ẓriɣ l'hôpital n Sidi Ɛic, anida attan iḍelli six morts, ṣṣbeḥ-agi quatre morts. Donc, aql-aɣ dans un état critique, gravement très critique, anida newweḍ même manque d'oxygène. Newweḍ dans un état même ur nesɛi ara l'oxygène. Donc, le seul moyen, ya lxawa, pour se protéger, c'est la moindre des choses. La moindre des choses. Se protéger, de mettre le casque et le gel désinfectant. Pour le moment, c'est juste bac ur k-yettaṭṭaf ara waṭṭan-agi. On évite les regroupements, anida d winna i yezmer ad wen-d-yawi aṭṭan-nni. Ncallah ad nili responsables. Ad nḥader f iman-nneɣ, ad nḥader f imawlan-nneɣ daɣen. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Uqbel ad bduɣ, ad d-iniɣ ṛṛaḥa d ṛṛeḥma i wigad i ɣ-yeǧǧan, ama s lehlak-agi, ama s lehlak wayeḍ. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen d leḥbab-nsen. Ad d-iniɣ tujjya s lemɣawla i wigad i ihelken, ama d lehlak-agi, ama d lehlak wayeḍ daɣen. Ad d-iniɣ ad yejber Ṛebbi, u ad idum Ṛebbi ṣṣeḥḥa n wigad ur yuɣ wara, ncallah ur ten-yettaɣ wara. Voilà, ur d-usiɣ ara ad hedreɣ, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa axaṭer plus intelligente que vous, neɣ plus sage. Mais ad d-iniɣ kan belli peut-être je suis plus consciente, axaṭer melmi kan nesɛedda lḥala-agi nekk d wergaz-iw, donc waḥed n 15 n yum i neqqim deg yiwet la souffrance incroyable. La souffrance mačči kan s wayen i ɣ-yuɣen, s les symptômes de la maladie, mais s tugdi ɣef yelli-tneɣ, voilà. Axaṭer yewɛer ad thelkeḍ, yewɛer daɣen ad tesneṭḍeḍ. Axaṭer tewɛer daɣen ula d ndima. Donc ad d-iniɣ, c'est pas sorcier, c'est pas sorcier ad yerrespekti walbeɛḍ les mesures barrières, lemḥadra. Win ivaksinin neɣ win yebɣan ad ivaksinin, ncallah ad t-ig Rebbi d ddwa ḥellu fell-awen. Ma yehlek walbeɛḍ, ur yettpaniki ara. Ad yekcem s axxam-is, ad ikonfini, ad iḥader, ad yeswa ddwa-ines. La panique-nni tettaweḍ tettṣubbu-d l'immunité, tessaweḍ lɣaci ar sbiṭarat, alors que llan wigad, la priorité wigad yesɛan, amek qqaren, des complications timeqqranin. Meslayet autour de vous, ma d yella yehlek yiwen, ilaq ara ad tuɣal d leḥya, ilaq ara ur d-yukir, ur yexdiɛ. On peut tous le choper, ur teẓriḍ anda. Lemḥadra kan telha. Meslayet autour de vous, ilaq ara ad yettxemmim kan walbeɛḍ le pire. Ilaq ad d-ipositivi bac akken ad yeḥlu. Voilà, yettɛawan bnadem di ḥellu, le fait d'être optimiste belli ad yeḥlu walbeɛḍ. Ad d-iniɣ tanemmirt i kra i d-ifkan afus n lemɛawna, imi akken neqqar s Leqbayel, afus deg ufus, taɛekkemt ẓẓayen ad tifsus, neɣ avirus ad iruḥ. Tanemmirt-nsen aṭas, aṭas, ad sen-yerr Rebbi lxir sɣur-sen. Ama d wigad i d-iɛawnen s udrim, ama d wigad i d-iɛawnen s iɣallen-nsen, s tazzla-nsen, ama ɣef lekwaɣeḍ, ama ɣef ayen ilaqen akkelli i wakken ad sulajin les malades. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Akkagi tadukli, tadukli, akken i s-iqqar Meɛṭub, ma neddukel ula d idurar ad rmimzen. Tanemmirt. Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaf neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, ssirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, ssirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin.